السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب العالمين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم، سيد المرسلين. وصلوات الله وسلامه على رسوله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Angku-angku, bapak-bapak, buya-buya, ibu-ibu, pemuda-pemudi, dan seluruh kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah. Kito akan mangamukokan pengajian bardasarkan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Nabi pernah mangatokan dalam suatu hadis beliau, "من أهان خمسة خسر خمسة." Barang siapo yang mamandang enteng atau mamandang remeh limo macam, inyo akan rugi limo macam pulo. Tapi kerugian yang limo macam itu sangat barbahayo. Sangat barbahayo kapado kahidupannyo, baiak di dunia ataupun di akhirat. Nan limo macam nan dipandang enteng dan limo macam yang rugi, itulah ka kito bicarokan pado saat kini. Satu, kato Rasulullah, "من استخف بالعلماء خسر الدين." Barang siapo yang mamandang enteng ulama, rugi agamo. Ulama waris Rasul atau waris Nabi. Ulama diberi oleh Tuhan amanah ilmu pengetahuan. Kalau sacaro umum, arti ulama itu urang yang ahli, urang alim. Tapi sacaro khusus nan biaso kito katahui, nan dikecekkan ulama, yaitu urang ahli dalam ilmu-ilmu pengetahuan agamo. Masalah tauhid, masalah fikih, hadis, tafsir, masalah manantukan nan ma buruak, nan ma nan baiak, nan ma nan halal, nan ma nan haram, nan ma nan salah, nan ma nan bana, itu ulama. Itu mako disabuik dek urang awak di Minangkabau ko, ulama suluah bendang dalam nagari. Nan ka manarangi, nan ka manunjuak maajari, nan ka manyampaikan nan ma nan batua, nan ma nan indak kapado awak. Jadi, kapado ulama kito berkewajiban baraja, kito berkewajiban menghormati dan memuliakannyo. Karano dari ulama itulah awak baru dapek manantukan a nan parlu kito ambiak, a nan buliah kito karajokan. Indak mangarati wak ilmu pangatahuan agamo, indak mangarati wak nan ma nan salah, nan ma nan bana, tantu bakalam-kalam kito batindak. Dalam parsoal pakawinan, nan ma nan buliah nan dikawini, nan ma nan indak. Dalam soal minum makan, nan ma nan buliah diambiak, nan ma nan indak. Soal jua bali, nan ma nan halal, nan ma nan riba, nan ma nan haram. Pendeknyo, sagalo segi kahidupan kito ko, indak ado nan indak diatur oleh agamo. Nan ka manyampaikan saluruh caro-caro itu ka awak adolah ulama. Jadi, ulama kalau dipandang enteng, rugi agamo. Rugi agamo bararti rugi dunia. Rugi dunia sampai ka akhirat pun rugi. Urang nan indak mangarati pangatahuan agamo, di ateh dunia sajo bisa malu. Bisa mamparoleh malu di adokan urang rami, malu, labiah kalau di awak, di daerah awak ko. Sabab Ado dalam pangalaman ambo sandiri, di waktu malaksanakan salat janazah, kebetulan nan jadi imam ado salah saorang imam di situ. Imam cako imam nan indak parnah baraja barangkali, indak mangarati jo ilmu pangatahuan agamo, nan ma nan baacaro salat janazah. Ambo hadir di situ. Mungkin karano inyo mamandang remeh ambo, ndak pandai inyo babaso. Inyo lansuang jadi imam. Baru sajo nyo jadi imam, ditutuahnyo rukuak salat janazah itu. Urang nan andia samo dinyo lah dirukuak pulo. Sabagian nan mangarati tantu indak. Lah bubar sajo jadinyo sumbayang janazah. Dek bubar, ambo ambiak alih. Ambo nan jadi imam, mulaksanakanlah salat janazah sasuai dengan ajaran agamo awak. Ampek takbir dan salam, bagitupun apo yang dibaco di antaro takbir ka takbir. Nah, kamudian baliau datang ka ambo, "Buya, Buya." "Baa ka Apak?" "Maaf, Buya." "Maaf baa, Pak? A salah Apak ka ambo?" "Nan cako, Buya." "Cako baa, Pak?" "Iyo cako, Buya." "Cako baa?" "Iyo ambo manjadi imam salat janazah cako." "Tu baa, Pak? Sasek, Pak?" "Indak, Buya." "Ragu, Pak?" "Indak." "Lupo, Pak?" "Indak." "Tu baa tu?" "Sabana indak pandai ambo, Buya." "Alai ruponyo Apak indak pandai, manga Apak taruih juo? Iko ndak amuah dibuek-buek doh ko, Pak. Ndak amuah dihajan-hajan tuah di siko. Iko harus jo ilmu pangatahuan agamo, baraja awak baru bisa. Ndak amuah tuah dihajankan, Pak." Tu kalau indak mangarati ilmu pangatahuan agamo. Parnah pulo, nyo ibu-ibu dan apak-apak, maso sisuak ambo parnah dapek carito dari urang gaek-gaek ambo. Di suatu desa, urang barjumat, khutbahnyo baso Arab. Khutbah baso Arab. Ruponyo di nagari tu, ndak ado urang nan pandai baso Arab. Katik nan baco khutbah ko ndak pulo mangarati a isi khutbah nan dibaco. Urang desa tu ndak surang pulo nan tahu a makna khutbah katik. Sabab katik nan diangkek jadi khatib nan rancak suaro. Karano khutbah tu balaguan. Lagu tu ndak pulo banyak folnyo, cek fol sajonyo. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Itu se lagunyo. Ruponyo sakali, di waktu khatib cako sadang baco khutbah, istri baliau nan banamo Ramlah ka pai ka pasa. Lah lakek kodek, lah lakek baju, lakek salendang, lah dijinjiang karanjang. Ka barangkek ka pasa lai, dicaliak piti indak basuo. Dicaliak anak kunci lamari indak pulo ado. Baa ka, ka ditanyoan ka Uda, Uda baco khutubah. Indak ka ditanyoan, awak ka pai ka pasa. Dikarenyo juo atinyo taruih ka musajik. Inyo tagak dakek jandela mihrab, dikijoknyo Uda cako dari lua. Dikijok jo tangan. "Hei, ma kunci, ma pitih." Urang dalam masajik panuah. Katik sadang mambaco khutbah jo baso Arab. Baa ka, ka dikecekan ka urang rumah di ma latak kunci, di ma latak pitih, tantu rusak khutbah. Rusak khutbah, rusak Jumaat. Indak ka dikecekan, urang rumah ka pai ka pasa, jan ndak makan pulo baliak Jumaik beko. Karano baliau tahu baso urang samasajiknyo ndak ciek nan mangarati baso Arab, ndak ciek nan tahu baso Arab atau baso Al-Quran, dibueknyo dek baliau dalam khutbah itu purak-purak baso Arab mangecek ka istri tadi. "Ramlatun, pitiyun bawah kasurin, wa kunciyun baliak bantahin, birahmatika ya arhamar rahimin." A maknanyo, ai malah, kunciyun bawah kasurin, kunci bawah kasua, pitih basaliak banta, nah, birahmatika ya arhamar rahimin. Urang samasajiknyo maangguak-angguak jo sadonyo, dek mandanga lamak kutubah katik tadi. Padahal lah maota katik jo bininyo, awak maangguak jo baru. Ah, sabab dek indak mangarati agamo, indak mangarati bahaso Quran, indak mangarati bahaso Arab. Untuak mangarati itu parlu ulama. Ndak bisa pandang enteng ulama. Dipandang enteng ulama, rugi agamo. Alun tantu mantang-mantang awak pajabat tinggi, kayo gadang, ahli di situ, alun tantu. Bingkok ahli di situ, alhamdulillah, rancak malah. Duo kali dapek dek awak. Kayo iyo, alim iyo, pajabat iyo, alim iyo. Tapi engkok indak doh, awak baraja ka ulama dalam segi ilmu pangatahuan agamo. Sahinggo kaduo-duo unsur ko hendaknyo salalu bargandengan. Sinfani min ummati, iza salaha salahan nas, wa iza fasada fasadan nas. Al ulama wal umara. Duo golongan dari umatku, bilo kaduo-duonyo baiak, baiak umat manusia. Tapi kalau kaduo-duonyo rusak, rusaklah manusia. Sia tu nan duo golongan? Al ulama wal umara. Ulama dengan pemerintah. Nah, dan kalau indak kaji awak, jan sato. Nah, indak mangarati awak, indak ahli di sinan, jan diawai. Beko salah awai. Nah, sabab nan bisa tahu adolah ulama, dan jan pura-pura tahu di situ. Nah, kini ikolah nan kito khawatirkan, nyo ibu-ibu dan apak-apak. Masajik batambah banyak, musala batambah banyak, pamarintah mambangun musajik, pribadi mambangun musala, masyarakat mambangun musajik dan musala. Nan kito risaukan, urang nan ka masuak kok indak bara. Lai mungkin banyak urang masuak di satu tampek, untuak nan ka duduak, nan ka untuak tagak kok kurang. Nan ka untuak tagak itu sia? Tantu alim, ulama, urang pandai. Kalau ulama ndak ado lai, bilo kito indak teliti, indak hati-hati sajak kini mancetak kader-kader ulama, mamandang remeh ulama, mamandang enteng calon-calon ulama, rugi agamo, taniayo hiduik. Sabab Nabi pernah mangatokan, "Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad, walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama. Hatta iza lam yabqa alim, ittakhazan nas ru'usan juhala. Fasu'ilu, faftau bighairi ilmin, fadallu wa adallu." Allah indak ka mancabuik ilmu dari kapalo urang iduik. Urangnyo masih hiduik, ilmunyo habis, ndak model itu. Tapi ilmu agamo akan habis kalau ulama lah habis mati. Bilo ulama ndak ado lai, ittakhazan nas ru'usan juhala. Tapaso manusia maambiak urang bodoh jadi pimpinan. Urang ndak mangarati di agamo, inyo jadi pimpinan agamo. Akibatnyo, dallu wa adallu. Inyo sasek, urang disaseknyo pulo. Sabab dek indak mangarati. Ilmu pangatahuan agamo ndak tahu, dan ka ulama dipandang remeh. Bapak-bapak dan ibu-ibu, angku-angku, niniak mamak, dan seluruh hadirin yang terhormat, kito tahu, dasar agamo Islam tu dari Al-Quran dan Sunnah. Yang manggali pangatahuan agamo dari Al-Quran dan Sunnah itu urang alim. Dalam bahaso Arab atau dalam Al-Quran, atau sacaro umum dasar agamo Islam Al-Quran dan Sunnah yang berasal dari bahaso Arab, bahaso Arab ko istimewa. Jalehkan salah kalimat, salah huruf, barih sajo nan barubah, batuka arti. Jaleh bahaso Arab, bahaso awak ditulihkan jo tulisan Arab, balain arti, tulisan balain arti. Umpamonyo kito tulian, "Saya akan kawin dengan anak Jawa." Tu Jawa, waw di ateh tu barih di ateh, waw tu barih di ateh. Dek barih di ateh, baconyo Jawa. Tapi andai kato waw tu barih di bawah, Jawi. Tantu saya akan kawin dengan anak Jawi. Bara jauah jarak artinyo tu, dari Jawa ka Jawi painyo. Barubah hurufnyo? Indak. Barubah kalimatnyo? Indak. A nan barubah? Baris. Ah, baitu dalam bahaso Arab. Apo lai nanti kalau huruf barubah, kalau kalimat barubah. Barubah huruf Quran, barubah kalimat Al-Quran, barubah huruf hadis, barubah kalimat hadis, bisa barubah arti. Barubah arti, salah pangamalan urang di ateh dunia. Salah pangamalan, badoso awak. Baa mako badoso? Dek indak baraja, dek indak mangarati, indak barbuat manuruik ilmu nan diajakan oleh ulama. Di yang partamo, kato Nabi, barang siapo yang mamandang enteng ulama, marandah-randahkan ulama, maremeh-remehkan ulama, rugilah agamo. Nah, cubo kito caliak sabagai awak urang Minangkabau. Adat awak basandi syarak, syarak basandi Kitabullah, yang salalu bargandengan antaro adat dengan agamo, antaro adat dengan syarak. Ndak bisa urang Minangkabau ko baradat sajo kalau indak baagamo. Adatnyo basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Kitabullah itu Al-Quran dan Sunnah. Kaduo-duonyo manjadi dasar dalam baribadah dan manjadi dasar dalam iduik dalam agamo Islam. Baitu pun di awak Minangkabau. Jadi, oleh sabab itu, kini parlu manjadi parhatian awak untuak maso yang akan datang. Nah, ado di pamikiran awak, sacaro nasional kito bapikia, ka sia negara ko dipusakokan, sia nanti nan ka bisa manjadi tapuak tangkai di negara awak, manjadi pimpinan yang manjadi anutan kito. Tantu kito harapkan ahli dalam ilmu dunia dan ahli dalam ilmu akhirat, mangarati jo dunia dan bisa pulo jadi ikutan untuak akhirat. Sia nanti nan ka manjawek waris alim ulama nan lah barpulang ka rahmatullah, buya-buya awak, inyiak-inyiak kito, urang gaek-gaek awak dulu. Nah, ka sia ditinggakan pusako itu? Kalau sajak kini awak indak mamparsiapkan anak cucu kito dididik, disekolahkan di sekolah-sekolah agamo, di pasantren-pasantren, dengan tidak mangurangkan arti di sekolah-sekolah lain, barajalah, masuaklah. Tatapi, jan sampai indak mamiliki ilmu agamo. Tapi, kok dapek yang mamanuhi pasantren, sekolah-sekolah agamo, alhamdulillah, itu labiah rancak lai. Manga kito kecekkan baitu, alam bakalebaran, manusia bakakambangan. Kalau nanti indak banyak urang nan ka manyampaikan agamo, indak banyak urang nan ka manyampaikan dakwah, umat batambah banyak, sampai bara tajangkau oleh manusia-manusia yang ado kini manyampaikan dakwah kapado satiap pelosok, kapado satiap masyarakat. Walaupun lah ado alat-alat yang canggih, kan indak saluruhnyo tacapai oleh alat-alat yang canggih itu. Ha, ka sia lai kito pusakokan nanti adat Minangkabau, sia nan ka manjawek? Bak kito bapapatah juo, ramo-ramo si kumbang jati, katik indah pulang bakudo, patah tumbuah ilang baganti, pusako tingga di nan mudo. Ha, jan awak sasek pantun, ramo-ramo kumbang jati, katik indah pulang bakudo. Awak lah gaek, lah ampia mati, tapi pangana babini mudo. Ha, bahayo dunia, bahayo nagara, bahayo daerah awak nanti. Nah, untuak itu, kito pikiakanlah masalah iko. Kito di sampiang bapikia, juo bausaho untuak mancari patah tumbuah ilang baganti, bia dari alim ulama, baitu pun dari pamangku-pamangku adat, baitu pun dari pajabat pamimpin-pamimpin kito, nan bana-bana sajalan andaknyo untuak mangayunkan atau untuak malahiakan bahtera negara sacaro umum dan Minangkabau sacaro khususnyo. Itu yang partamo disampaikan oleh Nabi. Nan kaduo, "Wa man istakhaffa bil umara khasirat dunya." Barang siapo yang mamandang enteng pamarintah, rugi dunia. Makasuiknyo apo? Negara salalu diatur. Yang pangaturnyo tantu pamarintah. Pamarintah, pamarintah awak, untuak kito. Aturan-aturan yang dibuek demi kabaikan dan kamaslahatan awak. Bagaimanopun, dima juo, apo pun yang kito parbuek, Ndak ado nan lapeh dari peraturan pamarintah. Ka pai ka ma Ngku, aden ka pasa. Jo a Ngku pai, jo oto. Di ma Ngku lalu, di labuah. Ah, labuah nan kito lalui tadi, ndak labuah awak. Bukan kito nan buek surang, bukan awak mambuek awak untuak awak surang. Sia nan buek? Pamarintah. Inyo lalu, awak lalu. A karajo amai, a karajo akak, a karajo ibuk, manggaleh. Di ma manggaleh? Di pasa. Awak punyo pasa tu? Indak, pasa ko pasa pamarintah. Memang untuak awak. Ah, kalau kito mamandang enteng pamarintah, aden ndak ka sato jo pasa pamarintah. Di ma Ngku buek pasa? Den buek pasa surang. Sia urang ka pai ka sinan? Tantu urang nan pai ka sinan urang banyak juo. Urang banyak tu pun di bawah peraturan pamarintah. Nah, baa nyo awak ka bapasa surang, tangkok dek, dimaliang dek urang harato awak. Masuak urang maliang, urang marampok ka rumah awak. Ka sia mangadu? Ka pulisi. Apokoh pulisi ko pulisi awak? Buatan awak surang, kito surang nan mambuek? Indak, pulisi pamarintah. Jadi, bararti saluruh nan diatur, pihak bangunan fisik, baiak bangunan lahiriah, bangunan batiniah, baiak fisik, material, mental, spiritual, apo pun nan diatur di negara, itu adolah diatur, disusun di bawah peraturan pamarintah. Dengan arti, tantu kito mesti patuah ka pamarintah. Ah, di agamo kan disuruah juo awak baitu. "Ya ayyuhallazina amanu, atiiullah wa atiiur rasul wa ulil amri minkum." Tapi dengan catatan, kapado pamarintah, kalau inyo salah, berlawanan jo katantuan agamo, nan salah dikeceknyo bana, nan bana keceknyo salah, awak indak pulo sagan-sagan manyampaikan, manegur. Kalau indak ditegur, aniang sajo awak tarhadap yang salah, itu kanai awak di agamo. Sahinggo kato Nabi, "Afdalul jihad kalimatu haqqin inda sultanin jair." Jihad nan paliang tinggi nilainyo, sanggup manyampaikan yang hak kapado rajo yang curang. Walaupun inyo atasan awak, sakalipun inyo urang hebat, urang gagah, induak samang awak, tapi nan salah, katokan salah, nan bana, katokan bana. "Qulil haq walau kana murran." Sampaikan yang hak itu walaupun pahit. Ha, jan beko ado pulo awak nan mangatokan, "Eh, sanu, a kaba apak? A hukumnyo judi tu? A hukumnyo minuman kareh tu? A hukumnyo undian-undian nan barhadiah, nan samo jo model judi tu?" Ah, sabananyo, Pak, kalau hukumnyo ko sabananyo ko, Pak, haram ko, Pak, haram, haram. Tapi karano apak nan batanyo, atau baa magak apak, baa apak, baa karamak di apak salah, baa rancak di awak salah, Pak. Ah, kanai. Ndak sanggup awak manyampaikan yang hak kapado atasan. Atasan kan dalam segi dunia, atasan dalam segi pamarintah. Kalau agamo dari Allah, yang bana-bana, yang salah-salah. Nah, jan diago-ago pulo agamo. Nah, jan dipandang remeh atau dijua pulo agamo. Asal iko dapek, ah, bialah, Pak. Bangka dapek lah. Asal dapek mesti ko, abak jo apak pulo lah. Ah, ndak model itu. Jadi, kapado pamarintah awak disuruah patuah, taat, mangikuti, indak buliah mamandang remeh, indak buliah mamandang enteng, salamo indak barlawanan dengan garis-garis nan lah diatur dalam agamo. Makasuiknyo nan salah, salah, nan bana, bana, nan batal, batal, nan hak, hak. Jan sampai takatokan nan halal haram, yang haram halal, nan salah bana, nan bana salah. Dek ulah mamparoleh sasuatu, ingin mandapek itu. Di soal nan kaduo, kato Nabi, kapado atasan, kapado pimpinan, kito mesti patuah. Iko dimulai dari nan randah. Umpamonyo di rumah tanggo, sia pimpinan? Suami. Mako istri taat dan patuah kapado suami. Anak sia pimpinan? Ayah, ibu bapak, wabil walidaini ihsana. Kapado ibu bapak berbuat baik, patuh dan taat, indak buliah durako. Kamanakan kapado mamak, patuah sabagai mamak pimpinan awak di dalam suku kito. Ha, baitu pun dalam suatu daerah nan taketek, kok lurah, yo pak lurah, camat, pak camat, di kota madya, pak wali, begitulah sataruihnyo, sampai kapado pimpinan yang satinggi-tingginyo. Memang ibu-ibu dan bapak, dalam Islam ko nampak dek awak, nilai manusia itu yang tertinggi, kalau sifat dan sikap manusia itu ado sam'an wa ta'atan. Amuah mandanga, amuah patuah. Amuah mandanga, amuah taat. Mandanga sajo ndak taat, ndak ado artinyo. Taat ndak mandanga, a nan ka dipabuek, a nan ka dikarajoan. Ha, dalam Islam, sam'an wa ta'atan, sami'na wa ata'na. Kami mandanga dan kami mamatuhi. Mako, patuah mandanga itu adalah rukun nampak dalam pangisian rohani kito satiap waktu, untuak pambimbiang jasmani awak pulo malaksanakan suatu tindakan dalam kahidupan awak sahari-hari. Gagah, rancak, hebat, indak mandapek nilai yang tertinggi dari Tuhan, kalau di dalam kanai, kalau kepatuhan dan ketaatan ndak ado. Kito acok mandanga Nabi manyampaikan, nan disampaikan juo dek ulama-ulama kito, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum, wala ila amwalikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah indak kan tapadayo, indak kan tatariak, indak kan mamandang, kalau hanyo sakadar kapado bantuak kamu, sakadar kapado harato, indak. Tapi Tuhan ka tapandang kapado urang yang amalnyo baiak, hatinyo barasiah, atau hatinyo suci, amalnyo bagus. Hati yang suci itu biaso disirami dengan amuah mandanga, disirami dengan ilmu pangatahuan. Kemudian amal yang baiak, hasil atau merupakan produk dari hati-hati yang sudah diisi dengan ilmu pengetahuan tadi. Jadi, oleh sebab itu, jan sampai ado dalam tindak tanduk awak sahari-hari. Kapado ulama kito muliakan, kapado atasan kito hormati. Mano nan salah, itu kito pelok dan kito tegur. Marasokan ndak paralu, ah, tu ndak ado carito. Aden ndak paralu ulama, aden ndak paralu ustaz, ah, tu sakik tu. Aden ndak bahubuangan pamarintah, ah, tu kanai tu. Ndak ado nan ndak bahubuangan, ndak ado nan ndak mamarlukan. Tapi dalam malaksanakan itu, kok ado kendala-kendala caro kini, kok ado halangan-halangan, rintangan-rintangan, ah, ikolah nan samo-samo kito paelok juo, nan samo-samo kito atasi, sahinggo mulus jalan, rancak tapek, ha, dapek manganai sasaran apo yang kito inginkan dan apo yang diredoi pulo oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nan katigo, kato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa man istakhaffa bil jiran khasiral manafi'." Sia nan mamandang enteng tetangga, rugi manfaat. Makasuiknyo, awak ndak bisa hidup kalau indak batatangga jo urang. Salalu awak butuh ka urang nan sabalah atau jiran. Bahkan dalam mambuek rumah diajakan dek Nabi, "Al-jar qablad dar." Caliak tetangga dulu sabalun managakkan rumah. Tapi dalam hidup bertetangga, macam-macam pulo masalah yang dialami. Ah, itu nan perlu kito awasi. Agamo manyampaikan atau maatur kapado awak, indak bariman seseorang kalau inyo kanyang di rumahnyo, tapi tetangganyo lapa. Indak bariman seseorang kalau indak mamuliakan tetangga. Sia nan bariman kapado Allah dan hari akhir, hendaklah mamuliakan tetangga. Di awak Minang tu basabuik, nan tetangga ko sia, laman nan salalu, singok nan bagisia. Dakek nan barakatan jo awak, kok tibo buruak nan ka baimbauan, tibo baiak nan ka baimbauan.